Do li consentis aperi en nia konferenco ankaŭ omaĝe al Lena kaj li tutkore dankas al vi, ĉar vi tuj respondis afable al mi. La titolo de la prelego, kiu gravas la programon, estas longa: Inter teorio, realo kaj utopio, la lingvo problemo kaj Esperanto en la Eŭropa Unio. Kritika rigardo. Do, koran dankon pro la prezento. Estas por mi la unua fojo, ke mi partoprenas konferencon, kaj kompreneble mi iomete hontas, ke pasis tiom da konferencoj kaj mi ne uzis la ŝancon partopreni. Do, mi pro tio estas tre danka pro la atentigo, ke eble mi ankaŭ venu kaj prelegu kun tiu baroka temo. Vi ne scias, ĉu mi povos plenumi viajn eventualajn imagojn, sed ni ja havas disputon kaj vi bonvolu kompletigi ankaŭ mi kiel Duc Goninas, kiel Michel havis problemojn pri la temo, ĉar kial Esperanto estas revolucia, eventuale esperantistoj foje estas revolucia. Mi ne scias, sed ĉiukaze se oni povus iomete tordi la titolon, eventuale kiel Esperanto aŭ la apliko de Esperanto povus revoluciigi la lingvan pejzaĝon de la Eŭropa Unio. Nu, estas klare, ke esperantistoj ligas certajn esperojn pri Eŭropa Unio. Ĉu ne? Ni havas grandan lingvoproblemon, estas multaj lingvoj, la homoj ne bone interkompreniĝas, do jen ni vendas al vi Esperanton kaj la afero estas solvita. Nu, la afero estas multe pli komplika kaj mi volos atentigi pri kelkaj aferoj, sed ni rigardu la horon, ĉar dek minutojn mi povas havi pli pro la enkonduko de la prezidantino. Do estas en ordo. Jes, sed estas iomete malfacile prelegi pri la temo, ĉar inter vi estas sufiĉe da kompetentaj homoj, sed mi almenaŭ klopodos. Nu, dua rimarko, ke mi konscias, ke ne multaj esperantistoj vere interesiĝas pri la temo, ĉar lingvopolitiko ne ĉiun interesas, kaj tio estas komprenebla. Estas multaj motivoj por okupiĝi pri Esperanto, ĉu ne? Inter Amikumi, iomete vojaĝi, legi bonan literaturon, tio estas tute en ordo. Sed certe ne ĉiuj volas solvi la mondan lingvan problemon aŭ la eŭropan lingvan problemon. Sed ĝi estas tre, ni diru, tigla, kaj mi volus mencii du homojn, du citaĵojn: Jacques Delors, kiu de 1985 ĝis 1995 estis prezidanto de la Eŭropa Komisiono, siatempe substrekis: la lingvo problemo tuŝas la radikojn de Eŭropa Komunumo. Lingvo estas parto de la nacia kaj persona identeco, kaj la eŭropaj lingvoj estas parto de la grandega kultura heredaĵo de ĉi tiu kontinento. Banalaĵo, tio ni scias. Sed se la komunumo plu kreskos, kaj ĝi ege kreskos, se la komunumo plu kreskos, certe pligrandiĝos la praktikaj malfacilaĵoj doni al la lingvoj de siaj membroŝtatoj la konvenan respekton. Sed ĉiu solvo, kiu tion ignoras, skuus la bazojn de nia komunuma koncepto. Tio diris Jacques Delors. Kaj intertempe pasis multe da tempo kaj aldoniĝis novaj ŝtatoj kaj novaj lingvoj. Kaj alia citaĵo: Konrad Schröder, li estas konata anglisto kaj certa grado ankaŭ lingvopolitikisto el Germanio, antaŭ kelkaj jaroj avertis
oni eble jubilu, che cun la fino della orienta occidenta confrontigio farices malversainai internaziai militoi en Europo. Sed, la sequai militoi estos intercivitanai, se oni ne successos solidigi Europon ancau lingvopolitike. Tio signifas, lau la culturae cae lingvopolitica identezoi de cie civitanoi. Lingvopolitike mal equilibra Europo daure restos Europo infectebla per intercivitanae militoi. Do, Schröder, eventuale tio estas troigo, cae eventuale ni ne povus antaŭvidi, devus antaŭvidi tiajn konfliktojn. Sed ĉiukaze, la oficiala ignoro de la lingvoproblemo en la instancoj de Eŭropa Unio estas iom danĝera. Do, mi nur ripetas por via memorigo kelkajn bazajn faktojn kaj la ĉefa intenso estas montri kion la esperantistoj kredas, esperas kaj aparte kion ili faras lige al Eŭropa agado. Nu, 27 ŝtatoj, 23 lingvoj, tion vi scias. Interese estas, ke la irlanda nur antaŭ du jaroj fariĝis plene oficiala lingvo de Eŭropa, ĉar la irlandanoj vidis, ca oni acceptes la maltan lingvon, kiel tute oficialan, ca ili vecigis, ca diris, ho, do, no, anca la Irlanda, tion mi sias de Sean Orien, li estas conata al vi, ca li respondezas pri la Irlanda lingvo en Europa Unio. Tio Sean Orien, brila esperantisto, ca vi conas lin. Eble vi antaŭ nelonge legis ca audis pri la Catalunoi. Tie estas konfliktoj, ili batalas por sendependiĝo en Hispanio. Longa afero jam, kaj la Katalunoj argumentas, nu, estas pli da Katalunoj ol danoj. La dana estas oficiala lingvo, sed la Kataluna diabla ankaŭ devas esti oficiala lingvo. Do estas vico de diversaj esperoj, deziroj, proponoj, kaj vi povas imagi, kio okazus, se la lingvae reguloi shangicius, cae oni parulus pri ciui lingvoi de Europa. Lau Europa Buroo pri malpli usata lingvoi, en Europa Unio existas ancora 63 minoritate lingvoi. 63! Quancam, bone, Michel clarigis cene, che oni malsame interpretas ciu estas lingvo, ciu estas dialecto. Bone, sed tiu tamen ja estas ankaŭ disputpunkto kaj konfliktpotencialo. Generale ni citas unu artikolon, se ni parolas pri la jura bazo de la lingva regimo de Eŭropa Unio, konate estas ke dekreto numero 1 de la artikolo 217 de la Traktato de Romo 1958, tio estas tiu fonda dokumento por Europa Economia Comunumo, tiu articolo textas che la oficialae cae laborlingvoi de la organoi de la Comunumo estas, unue sequis nur quelca lingua, nun estas 23 lingvoi. Nu, se tiu articolo au tiu decreto havas quelcae subpunto in cion oni generale ne conscias. En articolo 4 oni legas direttivoin cae alien textoin, char oni substrecas de generala valido, documentoin de generala valido oni presentas en la oficiala lingua. Do oni povas discuti cio documento estes de generala valido, do iam estas limigo, oni ne devas traduci cio in texto in cio in lingvoi. Mi sias che tio apeno eblas. En articolo 6 ni legas, en siae procedurae regularoi la organoi de la comunumo povas fixi ciel en detalo ili aplico la directivoin pri la lingvo uso. Do
comunumo hodio signifas unio, ĉu ne? Eŭropa Unio. Nu, kaj estas tre malfacile trovi oficialajn decidojn ĝuste pri tiuj lingvaj aspektoj de la proceduraj regularoj. Tamen, antaŭ nelonge, eble antaŭ jes antaŭ 7 jaroj, laŭ germana iniciato oni fixis por la komisiono internan direktivon liga al la lingva proceduro, kaj mi citas: sed dokumentoj estas direktitaj eksteren, ili estas prezentataj en la oficialaj lingvoj de Eŭropa Komunumo, do ne ĉiuj. Dokumentoj por la interna uzo de la komisiono estas verkataj en la laborlingvoj germana, angla, franca, punto. Do tio signifas, la komisiono akceptis internan regularon, laŭ kiu oni havos 3 laborlingvoj, punto, ne 2-3. Kompreneble, tio estas iel en ordo, ĉar oni ne povas labori kun 2-3 lingvoj. Do tio estas tute praktika. Alia afero estas, ke oni serĉas iujn trukojn. Oni serĉas trukojn por iel eviti tion plenan lingvan reĝimon. La Konsilio de Ministroj, tio estas la organo de la fakministroj. La Konsilio de Ministroj havas entute 152 konstantajn fakajn laborgrupojn, do la agrikulturistoj pri kemio, pri la gardo de la interesoj de la konsumantoj kaj tiel plu kaj tiel plu, 152 konstantaj fakaj laborgrupoj. Imago, ne eblas plena lingva reĝimo kun 2-3 lingvoj, ne eblas. Kaj ekzistas interna dokumento, kaj mi demandis ŝon, ĉu oni intertempe oficialigis ĝin, tiu ankoraŭ ne estas tute klara, sed estas interese aŭdi la proponon. La homoj proponis entute 4 kategoriojn pri la lingva reĝimo. Unu kategorio plena interpretado laŭ la partoprenantaj fakuloj de la unuopaj ministerioj de 27 landoj. Dua kategorio interpretado laŭ mendo. No, multaj ne konfesas, ke ili ne komprenas la anglan, la francan aŭ aliajn. Bone, sed ili eble silentas, do ili ne mendas por iuj lingvoj. Alia tria, neniu interpretado estas mendita, do oni iel elturniĝas. Kvara grupo, entute neniu interpretado, do nek mendita, neniu interpretado. Kaj la lasta grupo, la komisiona interpreta servo disponigos la kompletan interpretadon. Mi nun iomete kalkulis kaj konstatis, ke plena interpretado existos nur en 2-3 fakaj komisionoj, kiu estas 14,5%. Do jam tie en tiuj fakaj instancoj la plena uzo de 2-3 lingvoj kompreneble ne funkcios. Alia klopodo por ili elturniĝi, ĉar Eŭropa Unio devas labori, ĉu ne? Alia truco, aŭ ne mi diru grava decido, estas limigo de la amplekso de la dokumentoj. Ekzistas decido, ke la dokumentoj ne estu pli ampleksaj ol 15 paĝoj. Bone. Alia difino de prioritatoj. Do dokumentoj de alta prioritato estas tradukataj en ĉiujn lingvojn. Dokumentoj de malpli alta prioritato nur en kelkaj lingvoj. Alia tria regulo estas oni pensu pri la tempa prioritato. Do oni ŝovos iujn dokumentojn laŭ la tempa skalo, do oni ne tuj tradukas ilin, ili povas atendi. No, kaj komprenebla aŭtomatigo, uzo de terminologiaj bankoj. Kaj interesa estas ankaŭ alia punkto,
e oni fixas che la revisiado de la documento e do vi conos Brian Moon tu ne li lavoras en la Europa Commissione pri revisiado de documento e la revisiado estu lau besono do vi havas puren textoin pli bone kontrolita in textoin tre bone kontrolita in textoin do oni iel klopodas e turnigi nu por doni nur du exemploin pri la evoluo de la lingua regimo kaj pri la dominado de la angla en la jaro 1970 la lingvoj kiujn oni uzis por ellaborado de originalaj dokumentoj en 1970 la franca gvidis 60% estis verkitaj proponitaj por trakti en la franca lingvo en la jaro 2006 14% estas elaboritaj en la franca lingvo. En la germana, ĝi estas aparta afero cetere pri la germana. En la germana en 1970 40% estis traktitaj en la germana. Kaj mi povas kalkuli tio jam estas 100% en la alia lingvo en nenio okazas. Kaj en la jaro 2006 3% en la germana. 3% nu kai la federacia registaro da una protesta kai estas diversa problema kai ni prenu la anglan en la jaro 1970 0% e char anglio ancora operativa ancora ne appartenas al Europa Unio con la commissione nu kai nun mi povas diveni en la jaro 2006 72% de dokumentoj kiun oni elaboras estas farite en la angla do la estonoj la latvoj la tunel ili ĉiuj devus legi ĝin en la angla aŭ atendi la tradukon kaj tio povas daŭri. Alia afero kiu donas iun lumon pri la rolo de la angla ekzistas iu studo sed bedaŭrinde ili estas iom malnovaj jam iu studo pri la uso de lingvoi en parola uso interne della commissione, scriba uso interne della commissione, kai uso por exterai rilatoi. Mi nur citos la nunan situatio, pardono, nella nunan sed 1995 circa, char tiam estes nur nau lingvoi kai la homo kiu tiun esploris, havis nur tiun ciferoin. Do, por interna parola con uso en la commissione la angla jam gvidas con 47%. Por interna scriba uso in la commissione la angla havas 49%. Kaj por externa rilato tion oni jam komprenas fakte 54%. La franca havas ankoraŭ tute bonan pozicion por interna parola uso 38%. Por scriba interna uso in la commissione, quarlec quin, cae externe tride quin. Cae cil germano, vi devas informe vin pri la germana, oni parulas interne quin procente la germanan, oni usas por scribae comunicoi interne 2% la germana, cae externe 4,8%. Tio, mencio pri la germana, gravas pro tio, char, kiel vi memoras, la germana estas unu el la tri laborlingvoj de la komisiono. Nu, tio sufiĉas, ĉar vi scias, oni daŭre predikas pri multlingvismo, vi scias, ke tio estas etikedo, kiun oni ŝovas, sed ĝi fakte ne funkcias en la praktiko. Ekzistas diversaj provoj pri kalkuli la verajn lingvajn kostojn. Kaj do la buĝetoj de la raportoj de la interpreta servo de la traduka servo, tiujn buĝetojn oni povas legi en la raportoj. Kaj laŭ Leonard Orban, la lasta ne la nuna, sed la lasta komisionano pri multlingvismo inter alie, la
costoi de la linguae servoi estas 1,1 miliardo da euroi. Edo tiu estas granda sumo, sed oni tui diras, ha, tiu por ciu civitano da Europa uniu estas unu kafo. Tiu signifas nu, se oni calculas cune la loĝantaron, disdividas per 1,1 miliardo, tiu estas unu kafo, tiu kafo costas 2,5 euroi. La germano diras, tiu estas mischmittchenrechno. Tiu estas iu suci infana calculo. Cune, kai en la costoi ne en estas, en la costoi ne en estas, la elspezoi por educado kai plu clerigado de interpretistoi kai traducistoi, de membrostatoi, ne en estas la certigo de la qualito de traducistoi kai interpretistoi, ne en estas la costoi causitai pro erraroi en la documentoi, pro erraraj tradukoj, erraraj interpretoj, kaj ne pro la malfruiĝo, kiun la membroŝtatoj devas toleri aŭ suferi, se tro malfrue ili ricevas tradukitan dokumenton, ili jam ne plu estas tute konkurenckapabla, ĉar vi devas tuj reagi, se vi volas havi iun oferton. Kaj ne estas prikalkulitaj la kostoj kaŭzitaj pro nesufficiae linguae capabloi de la officistoi de EU. Dat hiesus ligita al tiu cion mi diris. Cai tiel plu, cai tiel plu. Cai Kolmas, sufficia fama linguisto cai anco linguopoliticisto, iam comente de la naudeca iaroi scribis, la economiae aspectoi de linguopolitico da Europa comunumo ancora ne estas esploritae. Set opinii esprimoi montras che ne nur temas pri politicae vantezzo, nazia prestigio, cae pri la ofta citita cultura valoro de linguae, sed pri solidae economiae interessoi. Ciu provo formuli lingvo politicon por, sia tempe, Europa Commissiono, tion devas consideri. Cae compreneble onni volas eviti tion. La unua economia attentigo estas de François Grin, visia, sed li pricalculis la avantagion kiun havas la britoj pro la facto che la angla havas tiun dominan rolon, vi konas la ciferojn, li pricalculis che tiu estas 17 miliardoj de euroj tiu jare pro la facto che la britoj ne devas okupiĝi pri tro da lingvo lernado. Nu, e kai mi nun ne volas revui la diversain proponoin kiel solvi la lingvan problemon, sed mi volas no eble pri unu interesa propono, ĉar tio estas ligita al Grin, tio estas la modelo de compenso, de compensado. Do Grin iam mencias, se la britoj havas tian grandan avantaĝon, do ili pagu al la aliaj membroŝtatoj. No? Se vi konas la britojn, ili ne faros tion. Kaj alia kompensa modelo estas de Van Parijs. Li ankaŭ akceptis, ke la angla dominas, tio estas fakto, kaj li diris, oni devus enkonduki lingvan imposton. Tio signifas, ĉe ke tiuj landoi cun forta lingua influo devos pagi ion alla landoi cun malforta lingua positio. Sed compreneble neniu faros tion, no, tio estes illusio, utopio, teorio. Nun la demando tion proponas la esperantistoi, visias. Por ventigi esperanton, tiam venkis en Herzberg, tiun mi jam rimarkis, sed ne en la Europa, en la Europa Unio, por venkigi esperanton, esperanto estu laborlingvo la sola. Au, alia diras, ne, tio ne eblas, ĝi estu unu el la laborlingvoj. Bormann siatempe proponis, ke kiel realisto, la angla, franca, germana, itala, hispana
estu la laborlingvoj kaj Esperanto estu la sesa laborlingvo kiel rekompenco por la alia lingvoj kiu ne estas laborlingvoj. Do estas tuta aro da plej diversaj proponoj. Sed Gary Mikkel havas iun teorion, se hazarde aŭ ne hazarde Esperanto fariĝus la lingua franca, la pli, do jes la sola laborlingvo, ĉar multaj tion esperas. Mikkel skribas, nu tiam ni havas la saman situacion kiel nun kun la angla. Esperanto dominos, la aliaj lingvoj malfortiĝos kaj tiel plu. Laŭ mi tio estas diskutebla, ĉar estas absolute alia situacio, mankas ŝtato, mankas politika potenco malantaŭ Esperanto. Tio estas unu el la utopioj, unu el la teorioj, sed oni almenaŭ devus okupiĝi pri tio. Do esperantistoj laborlingvo. La dua propono estas peranta lingvo en tiu senso, ke oni helpos al la multlingvismo. Al la multlingvismo per ekzemple per proponoj de Nebo, do oni instruu Esperanton por pli facile lerni aliajn lingvojn. Aŭ Springboard en Britio estas konata al vi. Alia propono estas por cetere konservi la multlingvismon, ke la ĉefkabina lingvo por la interpretado ne estu la angla, ne la franca, sed Esperanto. Tio estas la projekto relie. La problemo estas, ke nek la proponoj pri la propedeutika valoro de Esperanto estas serioze esploritaj. Ekzistas multaj demandosignoj, ĉar ĉiam esperantistoj estis en la fono aŭ rekte ligitaj al la esploro pri propedeutika valoro. Mi ne povas prezenti tiun studon, ĉar estas tuj granda skeptikeco. Pri relie de la ĉefkabina tra interpretisto estas esperantisto. Mi diru al vi, ke kiam en 99 mi devis okupiĝi pri interpretistoj por la Nitobe simpozio, li trovis 3 aŭ 4. Kaj unu estas tiel malbona, ke oni devas forŝovi lin. Ni simple ne havas homojn, kiuj povus ion ajn fari, se la situacio fariĝos serioza. Do, se la Europa Komisiono, estas la ministra, la ministra konsilant, ne, estas fakte la registaro la komisiono, ĉu ne? Parlamento ni havas komisionon kaj sige. Se ili diros, do, esperantistoj helpu nin, ni volas enkonduki Esperanton. Mi revenos al la temo. Alia, do, tio estus kvazaŭ subteno al la multlingvismo. Alia propono estas, tio estas nova de Tischer, li diras, mankas Europa identeco. Ni ĉiuj estas esperantistoj, eŭropanoj, ni estas bonaj homoj, sed ni ankaŭ estas eŭropanoj, kaj ni bezonas eŭropan identecon, kaj Esperanto estos la lingvo, kiu kreos eŭropan identecon. Tre diskutinda. Corsetti kaj aliaj diras, ke Esperanto estu internacia lingvo kaj ne eŭropa. Bone, sed la mitio estas plena fantazio, sed tio estas mia opinio. Nun, kio ekzistas, kio okazas en la sfero de Europa lingvopolitika agado flanke de esperantistoj? Mi ne revuos, ĉar estas sufiĉe multe, kio okazis kaj kio ankoraŭ okazas. Mi devas diri, ke mi iomete ŝanĝis mian vidpunkton, kaj mi estas vere impresita, kio daŭre estas farata, kion oni eble povus nomi lobbyado por Esperanto en la eŭropa medio. Proponoj diversspecaj, sed iel por montri, ke Esperanto ekzistas. Do mi nur nomos Eŭropa Komisiono de UEA en la historio, Eŭropa Klubo kun Frank, AES, Radikala Partio, iom komplika, iom anarkiisma, ili ofte eĉ malhelpis. La laborgrupo pri lingva problemo de Eŭropa Unio, Hans Erasmus Zwick, Asocio por Europa Consilio, tio estas Tischler, kaj finfine Europa Esperanto Unio. Kaj mi volus ion diri ĝuste pri Europa Esperanto Unio, ĉar dum la lastaj jaroj
oni povis observi che ti fara suffice interessan laboron, sed anto ol fari tion, mi citu al vi du, nu du esprimoin de la respondeculoi de Europa Unio pri Esperanto. Char ja, oni mencias Esperanto, foje. Do, la commissionano, commissaro malbone sonas, do, commissionano scheine estos la giusta esprimo, la commissionano Jan Figel, 2004-2007, li estes respondeca pri iu granda rapporto, nova cadra strategio por multilingvismo, tio estes amplexa documento. Kai oni trovis sur no oni trovis iun frason inter alie oni skribas en tiu dokumento ke oni devas alstrebi kapablon flanke de la mem de la civitanoj de Eŭropo kapablo kiu helpas nin ke ni pli forte malfermos nin al la kulturoj kaj konceptoj de aliaj homoj plibonigas la cognain, la perceptain, econain capabloin, plai plibonigas la gepatra lingvan competentetson della lernulo. Cai tia estes malgranda asterisco, piednoto, cai la piednoto estes interesa. La piednoto havas jenan texton. La compreno de aliai culturoi radicas en la elerno de la concernae lingvoi. Ciui estas esprimo de tiui culturoi. Pro tio la commissiono ne sostenas la uson de artefarita lingvoi, ciui per difino ne havas culturain dilatoi. Tio estas uno de la cefai argumentoi, unue artefaritai lingvoi pluralo, oni ne distingas inter proiecto kai funkcianta lingvo. Kai la dua, ke existas iu simila kiel alta falita lingvo, kulturon ili ne havas. Tio signifas ili ne komprenis, ke el projekto faritis lingvo, sekve kun lingvo komunumo, kai tiu lingvo komunumo havas kulturon. Cetere ankaŭ inter esperantistoj aŭ inter lingvistoj oni foje trovas tiujn strangajn asertojn, ke Esperanto ne havas kulturon. Jes, Esperanto ne havas kulturon. Sed la esperantistoj havas kulturon. Ĉar lingvo en si mem ne havas kulturon, sed estas esprimo de kulturo, ĝi konservas kulturon, ĝi estas fakte parto de kulturo, sed lingvo ne havas kulturon. La lingvo parolantoj havas kulturon. Do tio estas iom eventuale sofisma interpreto, sed laŭ mi tio efikas, ĉar la diras aha. Esperantisto existas, jes, lingvo komunumo, neniu povas argumenti, ke tiu lingvo komunumo ne havas kulturon. Tio ne eblas. Do, bone. Sed alia afero por tro longe resti ĉi tiu, la kompreno de aliaj kulturoj radikas en la lerno de koncernaj lingvoj. Ĉu vere? Shakespeare-on ni trovas en multaj tradukoj. Ĉu mi devas lerni la anglan aŭ eĉ la malnov-anglan por kompreni Shakespeare? Tio estas citaĵo. Tio signifas la traduko de monda literaturo de kulturaj valoroj estas tute superflua. Ĉar oni ne komprenos la kulturon de aliaj popoloj, se oni ne konas la lingvojn. Do kaj tiel superstiĉoj laŭ mi ankaŭ efikas. Tiom pri Leonard, tiom pri Jan Figel. Multe pli interesa estas la antaulasta komisionano, Leonard Orban. Ĉar ekzistis iu granda diskuto en la reto, ĉar Orban, rumano, invitis al diskuto pri la lingva problemo, kaj en la reto estis multaj reagoj, kaj post do ĉe la fino de la diskuto Orban resumas kio okazis, kaj ni mencias la esperantistojn, kiuj estas tre aktivaj, cetere. Parte malbone, tro agreseme ili argumentis, parte tre saĝe. Nu, kaj Orban konklude diras:
En Europa Unio la multlingvismo estas definita per la comunuma juro interne de unu sensai limoi. Mi mencias tion. Lingvo povas farici unu el la oficiala lingvoj de EU, sed plenumiĝas tri kondiĉoj. Ĝi devas esti oficiala lingvo, ankrita en la konstitucio de membroŝtato, en krampe. La germana lingua ne estas ancrita en la germana constitucio. La Franca yes. Do, bone. La dua condicio estas, la concerna membro stato petas gian reconon kiel oficialan lingua por EU. Oni devas peti la reconon. Oni faras tion, generale. Trie, la ceterai membro statoi tion unu anime acceptas. Do, per la Irlanda ancao farigis plen reita officiala lingua, cioi membro statoi devis unu anime accepti. Ili faris tion. Se unu ne acceptas, oni ne acceptas. Tiam oni havas problemon, yes. Se vidu, por eviti politica in conflicto in char tiu lingua problema estas politica, oni generale tiam acceptis tion. Sed ne la Cataluna, ni anco faras tion proponon, kai oni diras la Cataluna ne estas oficiala lingua de Hispanio, almeno ne ŝtata lingua, sed regiona lingua. Do estas vere komplika, vi pravas, se oni diskutus la lingva problemon kaj dirus ne tiu lingvo ne, bah. Oni havas grandan problemon, kaj en la praktiko jam ekzistas problemoj, kiam la germanoj ne estas traktitaj kiel ili volas. En la naŭdek-naŭ estas tiu lingva konflikto. Schröder, la kanceliero, ne sendis delegitaron al Helsinki, ĉar la finnoj ne volis interpreti en la germana. Ah. Kaj la hispanoj havas problemon pro iu ortografia detalo. Do, kaj jen Leonard Orban daŭrigas: tio estas unu de la kialoj, kial Esperanto, li mencias, tio estas unu de la kialoj, tiuj tri punktoj. Kial Esperanto ne povos farici lingua franca, laborlingvo de Europa Unio? Kaj Leonard Orban daŭrigas: la dua kialo ligiĝas al la specifa naturo de Esperanto. Mi sel prelegas ĉu ne pri tio? Kaj li diras: tia lingvo havas leksikon, kiu por la socia kaj kultura praktikoj havas normale multe da valoro. Li pravas en ambaŭ punktoj, ĉar Esperanto ne estas oficiala lingvo de membroŝtato. Kaj se ni interpretas tion, kion li diris pri la leksiko, li volas simple diri, ke ne ekzistas sufiĉe da, ni diru, tekstoj, praktiko de tia socia kaj kultura praktiko, kion oni bezonas por la multaj temoj en Eŭropa Unio. Se vi metas iun bonan interpretiston en la kabinon kaj li ŝi interpretu simultane la multajn komplikajn temojn, kiun oni traktas, ŝi li ŝvitos aŭ havas korinfarkton, ĉar la lingvo ne estas sufiĉe stabiligita ĝis nun. Eĉ la nomojn de la landoj ni diskutas: Francujo, Francio. Tio ne eblas. Kaj tio signifas, ke ankaŭ aparte en la faka medio ni nur havas subevoluintan terminologion. Sed vi ne povas eltoniĝi pri la bonegaj reguloj de vortfarado dum la interpretado. Vi devas tuj havi klaran esprimon. Kaj vi ne povas diri dum la interpretado: Esperanto havas belan vortforman sistemon, mi povas mem baki la vortojn. Tio ne funkcias. Do tio signifas, ke tiu pri la leksiko, kiu ni diras, ne estas tute la ĝusta. Kaj nun venas la tria kialo de Leonard Orban. La tria kialo eble estas pli persona, li diras. Mi ne tre favoras lingua franca, ĉu ĝi estas Esperanto, la latina aŭ la angla. Lingua franca, historie rigardata, ja estas spontana socilingvistika fenomeno, kaj ne la rezulto de leĝfara aŭ politika decido.
Supposeble, li daŭrigas, kelkaj esperantistoj en tiu ĉi forumo ne subtenas mian vidpunkton, sed mi pensas, ke ni devas antaŭenigi la diskuton. Kelkajn de la argumentoj mi trovis tre informaj, sed ne povos ĉiujn subteni. Do, Orban? Ne. Do, li informiĝis iomete. Kaj ni devas tre serioze preni tiujn argumentojn. Tiom pri tiuj du gravaj komisionanoj. Kio okazis en la instancoj de Eŭropa Unio? Nu, vi scias, ke fojfoje oni levas la demandon en la Eŭropa Parlamento. Ĉu ne do iu homo, kiun ŝovis esperantistoj aŭ ne ŝovis, do ankaŭ memstaraj homoj, atentigas pri la lingva problemo, la dominado de la angla kaj proponas aŭ la latinan. Au Esperanton. Tio okazis ĉirkaŭ 20 fojojn dum la lastaj 2-3 jardekoj. Kaj lastatempe du seriozaj dokumentoj entenis Esperanton. Tio estas la raporto de la Alba. Li estas raportisto pri iu granda raporto pri la lingva problemo, kaj li proponis, ne estas esperantisto. Li proponis daŭrigi la pripensadon pri neŭtrala ĉefkabina lingvo kiel ekzemple Esperanto. Do nur pri la interpretado temis. Kaj li skribis daŭrigi la pripensadon, la konsideradon, ne enkonduki postmorgaŭ je la dekdua horo, sed pripensi. Oni forigis tion alineon. Alia raporto, la raporto de Moura, ĝi estas Portugalo, li ricevis proponon de slovaka parlamentanino Ljudmila Novak. Vi eble aŭdis pri tio, ĉar ŝi faris amendon al tiu raporto kaj ŝi amendis, ke konservante kaj uzante vivajn lingvojn, respektante lingvan diversecon kaj stimulante lernadon de diversaj lingvoj, oni pristudu la eblecon kaj utilecon de enkonduko de komuna artefarita lingvo en EU, ekzemple Esperanto. Ankaŭ forigita. Oni tute ne diskutas tiujn proponojn, oni simple forigas ilin. Nu, mi eble ne tro detalumo ĝuste pri tiuj diversaj proponoj, sed diru iom pri konkretaj, tute saĝaj agoj, kiuj okazis do dum la lastaj 20 jaroj eventuale. En la jaro 1993, unuan fojon en la parlamentejo en Bruselo, estis kolokvo kun tre baroka titolo. La titolo estis La komunika kaj lingva problemo en la Eŭropa Komunumo. Ankoraŭ estas komunumo, 93. En kia amplekso planita lingvo povus kontribui al ties solvo. Kaj tio estas interesa afero. Malfermas ĝin la prezidanto de la parlamento, Pleĉ. Estis tuta aro da prelegantoj: Claude Piron, Klaus Schubert, Helmer Frank, Alicia Sakaguchi, Michael Zwick, Hans Erasmus, kaj mi. Kaj ankaŭ de du konkurencaj projektoj. Tio gravis, porque oni ne daŭre diru la esperantistoj, ĉu ne? Glosa, sufiĉe nekonata, sed iomete moviĝanta lingvoprojekto havis sian reprezentantinon, kaj Interlingua. Iuj konas Goksel verŝajne. Do ili ankaŭ prelegis, kiel ne? Aperis iu dokumento. Kaj la tuta afero estis subtenita de Hans Seidel Stiftung, tio estas germana kristandemokrata fondaĵo el Bavario. Mi ne scias, ĉu ili poste bedaŭris, ke ili subvenciis la tutan aranĝon, ili pagas la flugojn kaj tiel plu. Tiukaze la dua aranĝo denove en la Eŭropa Parlamento havis la titolon Kian lingvopolitikon por multlingva Eŭropa Unio. Mi devas diri, la unua menciita kaj la dua estis stimulitaj de Michael Zwick kaj Hans Erasmus, de tiu laborgrupo pri la lingva problemo. Do ili sukcesis iamaniere aranĝi tiajn aferojn. En tiu aranĝo prelegis Michael Zwick, Vera Baranowska en Esperanto cetere, mi mem en la germana,
kai estas tradukita en diversajn lingvojn. Kaj la interesa afero estas do iu parlamentano sidas apud mi kaj mi faras mian ĝeneralan prelegon, kaj ekzistas kulturo kaj literaturo kaj la lingvo evoluas kaj tiel plu. Kaj ĉe la fino tio parlamentano diris: mi havas nur unu demandon, ĉu ekzistas literaturo en Esperanto? Li ne aŭskultis. Kaj tio estas la problemo. La homoj, kiuj havas fiksajn antaŭjuĝojn, simple ne aŭskultas. Ili ne malfermas sin al argumentoj. Pro tio rezignu pri argumentado, se vi havas impreson, la homoj ne volas. Tion Claude Piron cetera ankaŭ jam montris en studo. Ekzistas tiu euroskola, tre interesa afero. Infanoj, lernantoj, junuloj havas iun aranĝon en la Eŭropa Parlamento. Kaj en 2001 la Esperanta junulara delegacio konsistis el 172 junuloj el 7 landoj. Ankaŭ la filo de Donato Corsetti, kiu eĉ kompilis la finan rezolucion, cetere kun akuzativo, ĉar Renato helpis ke ĝi estu, ĉar Gabrielo Corsetti, por diri anekdoton, sian reziston kontraŭ la gepatroj. Montras per tiu, ke li ignoros la akuzativon. Jes, estas fakto. Kaj Gabrielo iam estis ĉe ni hejme, kaj ni demandis: diru, ni aŭdis, ke tiel kaj tiel, ĉu vere vi ne uzas? Mi ne uzas akuzativo. Do, estas tre amuza afero. Bone, Eŭropa Esperanto-Unio. Ili sufiĉe lerte laboras. Eventuale ne ĉiuj proponoj estas tre realismaj, sed ili havas kontaktojn kaj mi nur menciu, kiun dum la lasta tempo ili faris. Do helpe de Margareta Hanslik oni aranĝis ekspozicion en la parlamentejo, junularo en interkultura dialogo, kion povus kontribui Esperanto. Ĉiuj 732 eŭropaj parlamentanoj ricevis informon pri la kongreso en Roterdamo. Ĉiuj ricevis resuman raporton pri tio, kion ellaboris François Grand pri la kostoj. Kaj antaŭ nelonge, la 13 de januaro, Margareta Hanslik kaj Sean Orion eĉ havis akcepton ĉe la ĉefo de la Eŭropa Parlamento, Jerzy Buzek, jestes pole, ĉu bone? Buzek. Ja, Buzek. Do, kaj oni transdonis al tiu bedaŭrinda homo multajn librojn, kompreneble ankaŭ la festlibron por Humphrey Tonkin, kiun vi povis tie rigardi, kaj aliajn ampleksajn aferojn, kaj Buzek estis tre impresita. Nu, li ne enkondukis Esperanton, sed almenaŭ li scias, ke tiu lingvo ekzistas kaj funkcias. Tio jam gravas. Bone. EU e Europa Esperanto Unio partoprenas diversajn konkretajn programojn. Tio estas tre saĝa afero. Ekzemple la programo Civitan, socia platformo por promocii multlingvismon. Civitan, socia platformo por promocii multlingvismon. Tie EU, do EU estas tie Europa Esperanto Unio, estas membro, kunlaboras en diversaj komisionoj kaj antaŭ kelkaj tagoj, do antaŭ mia veno ĉi tien, Sean Orion informis min, ke morgaŭ mi tagmanĝos kun la prezidanto de tiu platformo. Do ili havas aliron al tiuj homoj, kaj Sean ofte pagas tagmanĝojn al diversaj diplomatoj, kaj li faras lobbyan laboron. Ĉu ne? Do oni kunlaboras en la programo Eŭropo por Civitanoj. Kaj kompreneble atentigas pri la lingva problemo, aperis referaĵlibro de Maja Tischler, Interkultura dialogo kaj komunikado. Aŭ la EU-projekto Grundtvig estas subtenata, kaj mi scias, ke Herzberg, ECI, tiu junulara grupo por komputilaj aferoj, tre saĝa grupo, kaj Pola Esperanto-Asocio kunlaboras en la projekto Grundtvig, tiu estas 50+, tiu estas educado, clerigado de maljunuloj aŭ pli frue naskitaj. Do homoj, kiuj
Ne plu estas dudek kvinjare. Do, kaj oni kapablas meti la Eŭropan Komisionon. Ili ricevas monon por Erasmus-projektoj. Ankaŭ Herzberg partoprenas en tio. Ili ricevas monon. Kaj la plej granda sukceso ĉirilate, se temas pri mono, estas ke la Eŭropa Komisiono donis 15,000 eŭrojn al Eŭropa Esperanto-Unio por oficejo. Kaj Maja Tischler gvidis la oficejon de mezo de 2008 ĝis mezo de 2009. Poste ne venis denove mono, sed oni iel povis daŭrigi. Do tio signifas, ekzistas kapablaj homoj, kiuj kapablas legi la formularojn, mi ne kapablas kompreni ilin, plenigi la formularojn, sendi al Eŭropa Komisiono kaj ricevi monon. Ankaŭ tio estas granda laboro de homoj, kiuj lobias. Alia projekto, kie oni kunlaboras, estas publika konsultado pri la strategio de EU ĝis 2020. Kaj tio estas stranga. Eble iuj sekvis en la reto la diskuton, ĉar unuan fojon Eŭropa Esperanto-Komisiono ne nur faris proponon kiel solvi postmorgaŭ la lingvan problemon. Ili ankaŭ faris proponon pri la politika strategio de Eŭropa Unio. Kaj tio estis iom danĝera. En tiu longa dokumento mi legas. Flanke de Esperanto-Unio, de Eŭropa Unio, al la Eŭropa Komisiono, aŭ al Eŭropa Unio. Mi legas en tiu dokumento pri la kreskanta malfido inter la tio nomataj kristanisma kaj islama kulturoj. Mi legas, ke pli ol 50% de la loĝantaro estos islama en Belgio, Nederlando, baldaŭ poste ankaŭ en Germanio, Francio kaj Britio, do post 20 jaroj ĉiu dua estos islamano. Mi legas tie, ke EU konsciu, ke ĝi fariĝos en 2020 komunaĵo kun signife granda kvanto da islamanoj, kaj pro tio la strategio devas antaŭvidi tion. Mi legas tie, ke EU sukcese gajnos grandan merkaton de islamaj landoj, se oni akceptas Turkion. Mi legas tie, ke necesas evolui Eŭropan identecon, kaj pro tio estas grava neŭtrala lingvo. Sed tio estas tre tikla temo. Oni povas havi diversajn opiniojn pri la enmigrado de homoj el Turkio en islamaj landoj. Oni foje subtaksas ĝuste la problemon de la integriĝo de tiuj personoj. Sed en dokumento de Eŭropa Esperanto-Unio laŭ mi nur resumis, tiu ne povas havi lokon, ĉar kaj la reago estas tre forta en la reto. Nu, ankaŭ tio povas okazi. Nu, ekzistas diversaj konferencoj, kie oni levas la lingvan problemon, kaj ĉar la tempo kuras, mi eble resume demandus, kiun atingis la Eŭropa agado. Kaj vere, tio estas nur resumo, mi havas tre ampleksan materialon pri tio. Kiun ĝi atingis? Kiun atingis homoj kiel Erasmus, kiel Sean Orion, siatempe Werner Baumann, Gregor Martins, Umberto Boccatelli, Michael Zwickand, Josef Reinwald, li estas vic-ambasadoro de Slovakio en Eŭropa Unio. Tre bona esperantisto, Reinwald. Slatko kaj Maja Tischler. Nu, ili atingis certan mobilizadon de esperantistoj pri gravaj aspektoj de la Eŭropa procezo, pri la lingva problemo. Ili kreis organizan strukturon, kiu ebligas certan agadon. Ili stimulas, ke oni okupiĝu pri la kompleksa lingva problemo. Kaj ili trovis aliancanojn el la ne-esperantista medio, ekzemple François Gain, sed ankaŭ Robert Philipson, vi konas tiun nomon. Do ekzistas homoj ne-esperantistaj, kiuj estas proksimaj al la ideoj de esperantistoj kaj el alia, ofte pli profesia direkto, ili venas kaj mencias, ke tamen tiu Esperanto funkcias kaj estas interesa afero.
Tio estas la interna efiko en la lingua komunumo. Externe, en la extera mondo, tio agado montras ke Esperanto ekzistas. Ti montras ke kaj ti devigas fakte kelkajn fakulojn reflekti pri Esperanto. Ekzemple tio Leonid Orban, tio komisionano ne esprimus sin pri la temo se la esperantisto en la reto ne estos tiom aktivaj. Kaj certa agado mi mencias ion en la en Europa Unio funkcias, kaj nun venos la faktoro de skeptikeco. Mi citas Tonke. Li estas, vi scias, li estas, ĉu ne, tute iomete esperantisto, ĉu ne? Iomete. Li estas unu el la plej brilaj, kiujn ni havas en la historio, tion vi scias. Pro tio Ulrich kaj mi redaktis la libron. Sed Tonke formulas jenon. Consideru la situacion en la Europa Unio. Mi citere, ciam esitas la Europa Unio, Europa Unio, propra nomo la mi, ba. Mi ce ne esprima sin in oro. Do, consideru la situacion en la Europa Unio. Mal facile ni laboras por meti Esperanton sur ties tagordon. Malgrau la evidente necontentiga lingua situatio quiu tia regas. Sed se morgau ni successos, ciu nia Europa Esperanto Unio povus demonstri la efficetson de Esperanto en la contexto de lingua servo de EU? Se oni volus usi la lingvon de kie premi la interpretistoin kai tradukistoin, kiel montri per simple asserte ke Esperanto effektive funkcius en tiu rolo? Kaj ĉu la instruado kaj lernado de Esperanto estas sufiĉe evoluinta por formi kaj pretigi lingvajn profesiulojn en Esperanto? Nu, Tonke pravas. Eble ne, tio signifas jes ke ne. Tion mi ja ankaŭ jam mencias kaj multe scias, ke oni esperu kaj preĝu, ke ne post morgaŭ Eŭropa Unio enkonduku Esperanton, ĉar tiam oni havus la reagon, la nekapablon de nia lingva komunumo, kaj oni dirus, malprave oni dirus, tio ne funkcios. Malprave, ĉar ni scias, la afero funkcias. Sed la movado aŭ la lingva komunumo ne havas tian kvaliton, ke oni povus helpi tian, ni diru, tian kvaliton enkonduki certagrade Esperanton en la Eŭropa Unio. Mi diris nes, jes kaj ne, ĉar mi kompetentas pri unu problemo kaj kelkaj aliaj ankaŭ, sed multaj ne kompetentas pri unu problemo, pri kiu mi kompetentas. Subitaj ŝanĝoj en la politika sceno de Eŭropo eblas antaŭ dudek jaroj. Neniu ankaŭ vidis tion. Tio signifas ankaŭ do mi parolas pri la politika ŝanĝo en Eŭropo. Tio signifas, neniam oni povas diri ne. Oni neniam povas antaŭvidi la rapidecon de historia evoluo. La lingvaj procesoj estas pli malrapidaj. Ĉu ne? La romia imperio jam disfalis kaj la latina havis ankoraŭ longe tiun fortan pozicion. Do la lingvaj procesoj estas pli malrapidaj. Tamen se existas la politica necesso, se existas la politica volo, la politica besono, oni povas fari ancau ion en la sfero de lingua politico, char existas, si sias, la tecnico de sociolinguistico nomata lingvoplanado. Per lingvoplanado vi povas actualigi la lingvon, aparte se temas pri terminologio. Per lingua planaro kaj lingua politico vi povas ŝanĝi la eduksistemon, ĉar vidu post 1990 la rusa lingvo, kiu estas la dominanta lingvo en orienta Eŭropo kaj la dominanta lingvo en la eduksistemoj de tiuj landoj, ankaŭ de mia kodoro, la rusa lingvo malaperas. En Germanio do en
en la granio es eventuale 3 o 4 cento in più della la russa. La migrana era, c'era di bisogno della russa. Se questo è fatto. Kai ogni chances la educan sistemon, la sistema de instruado de fremda lingua, kai anglis cin. Kai francoi tutte prave plendas pri tio che la franca lingua ne plu essa sufficie instruata exemple in germanai la neoi. Do, oni povas diri, la historiae spertoi donas al ni tamen certan esperon che oni neniam povas diri jen la fino de ciu estas la eterne dominanta angla lingua, kai per tio mi volas fini. La manco de interpretisto, kaj ankaŭ pri via mencio de la duokjaro de Leo Mandela Orban, ke la lingvo Esperanto ne estas sufiĉe stabiligita. Mia reago estas ke laŭ mi la plej promesplena vojo kaj estas sufiĉe longa vojo ankoraŭ estas komencita per la traduko ĉiu monato en Francio de la altkvalita gazeto Le monde diplomatique, con multa politica esprimoi, terminoi, kai tio estas grandega afero. La chef tradukisto kiu faras proksimume 80% de la tradukoj estas german devena kiu al Francio, Wilhelm Luthermano. Kaj mi jam laŭdis tiun projekton per artikoloj en la revuo Esperanto en 2003 aŭ 2004. Kaj se nun ankaŭ venus iu persono en Germanio, kiu komencis traduki artikolon el ekzemple Die Welt aŭ alia altkvalita gazeto, se ankaŭ aperis iu en Britujo aŭ Usono, mi faris tion, ĉar kion oni bezonas estas granda korpuso de tradukitaj artikoloj, ne nur dokumentoj en la EU ankaŭ agado, sed al nivelaj ĵurnaloj estas tre bona afero por stabiligi la lingvon. Kaj alia afero estas pri aŭtomata tradukado, kio estis ĉefa parto de mia propra kariero. Aŭtomata tradukado nur eblas surbaze de jam ekzistanta humana tradukado, profesiaj tradukistoj. Antaŭe en la komenco de la evoluo de aŭtomata tradukado en la sepdekaj jaroj kaj la komenco de la okdekaj jaroj oni pensis ke grammatikistoj povus aranĝi aŭtomatan tradukon, sed tio tute ne eblas. Aŭtomato komputilo povas nur lerni traduki sur bazo de tre ege multaj jam ekzistantaj profesiaj tradukoj. Komparu ĝin kun Nova Dungito en profesio.
credo di Vernas per consulti la traduzione della di spettacolo a capitolo farsi. Do da mi la più buona affare è stu se lì da persona in esperanto habis la la forto kai la tempo kai stigo por tiu monato traduki goloi cia le monde diplomatique estos vera bona exemplo cia jam existos nun hoc jaro tiu monato pli o la duono estos tradukita ma mi la qualito estos tre bona estos ciam estos agarretoi se gravas do tiens es mia reacto. Per il consenso mi rispondo sulla fino mi la sama per quanto stavigli antaurani ieri clerici mi dire che morse che se muoga un accetto se esperanto in esperanto in Europa o mio che questo è un grande avventintaggio che non ne ha bastione da traducisto e che li moriti si vedi se ili accetto ili anche pritico se ili ili devo stiu pagi ca posta ni decido stiu ci problema ci al mund ni nebezona stiu ta lidirski tiu se sta tute se za ni un problema ci vi comprende mi comprende mi rispondo se mi Yes, che ili Per le loro lo fragon vi dire credo mi ha messo ficio fa da roccia. Vi dire se ne tutte prave che se Europa Unio acceptos tio, yes. Ili havas vojon por eduki, clarigi, yes. Rapide tradukistoi. Subvenci, pagi. Yes. Sed mi posso respondi. Yes. Ako mi kun granda plesura auskultis vian prelegon, mi iom sekvis la diskuton en la gazetaro dum la lastaj dudek aŭ tridek jaroj, kaj mia impreso estas, ke la mencio de Esperanto estas multe pli malofta ol antaŭ dudek aŭ tridek jaroj, kun kelkaj esceptoj. Se oni ĝin mencias, ĝi estas pli serioza ol antaŭ dudek aŭ tridek jaroj, kaj la plej bona ekzemplo estas tiu de Orban. Kompreneble lia startpunkto estas kritikinda, sed ke li tuŝas Esperanton serioze kaj ne moke estas jam progreso. Aliflanke oni devas diri, ke la venko de la angla lingvo progresis tra la lastaj jardekoj. Antaŭ dudek jaroj proksimume oni ankoraŭ esperis, ke la francoj batalos kontra la angla lingvo, sed ili ĉesis batali. Iam de longe ancao francae politicistoi en publico parolas angle, por ne paroli pri la germanoi, qui ciam est plei mal patriotai, ili ancao en la tria mondo parolas prefere la anglan, quancam en Japanio, exemple, nu, gine appartenes a la tria mondo, sed in Japanio kai Koreio es ist ciam suffice da tradukistoi ki vi povas rekte traduki el la germana en la lokan lingvon, sed tiui germanae politikistoi sur la flughaveno jam komencas paroli angle. Tio estas tre malbona evoluo. Aliflanke, oni povas ĝoji, ke de tempo al tempo la vera problemo estas menciata, kai un el la plej interesaj argumentoj kontraŭ Esperanto estas la jena, eble Detlef scias la fonton, nome fojfoje politikistoj aŭ publicistoj diras: "Ah, ni ne volas havi Esperanton, ĉar ni ne volas forpeli la aliajn lingvojn. Ni estas por la multlingveco en Eŭropo, kaj tiu Esperanto malebligas la multlingvecon de Europa." Tio estas tre interesa argumento, ĉar tiu argumento ne estas kontraŭ Esperanto efektive, sed tio estas direktita kontraŭ la angla lingvo. Do ne rekte oni partio agnoskas la grandegan
problema on kiu ni havas en Europa kaj mal juste oni atakas Esperanto. La problema estas, jes, le mond diplomatik estas tre bona materialo ankaŭ Monato kaj aliaj. La problema estas unue ke ni havas sufiĉe da tekstoj, sed ankaŭ pri fakaj temoj. Kaj la dua demando estas kiel normigi la lingvon. Ne en la senco ke oni ĉion devas dikti, sed ekzemple, se mi havas multajn tekstojn kaj vi prelegos ĝuste pri tiu temo, cadro, se en areto mi havas tiom da textoi, se presita mi havas tiom da textoi, mi povas rigardi la veran lingvo uson, ciu temas pri manjo carto, au pri menu carto, cae simile, cae simile. Bone, oni havu sinonimoin, tiu ne estas tiom la problemo. Sed en multae campoi, ni havas net certezon pri la giusta lingvo uso. Malgrau la fenomeno plena illustrita vataro. Do, in tiu senso, ni besonos diversain stabiligoin cae finfine decidoin, char ni ne povas pensi cae discuti dum la interpretado. Do, la mond diplomatic, cae, exemple, ciam Litovio, Latvio, Polando, cae simile, planes alici a Europa Uniu, ili unue deves traduci circa 85,000 da pagioi, da basai textoi, jurai textoi de Europa Unio. Do, se io volus havi vere gravan laboron, traduku la basan materialon de Europa Unio, cia tie vi konfrontiĉos kun la terminologia problemoi, ec la instancoi de Europa Unio estas malsame menciitai en Esperanto en diversai artikoloi. Nu, tio estas normala por nia juna lingvo, sed ni konsciu pri tio. Dua afero, kaj mi volas subsekvi, ke ĝuste John Wickham ja estas la fondinto de Doloto, ĉu ne, de tiu fama aŭtomata duontraduka, duonaŭtomata tradukado, kaj ĝia estis celita helpi al Eŭropa integriĝo. Elena tute pravas, se ekzistas la politika volo, necesso ni ankaŭ havus monon kaj oni povus kompreneble eduki interpretistojn, sed tiom rapide ne eblas baki lingvan kompetentecon. Eĉ se vi havas sufiĉe da mono, do eble vi allogus tre kompetentajn kaj tre kapablajn homojn kaj diros do mi fajfas pri Esperanto, sed oni pagas min bone, do mi fariĝos bona interpretisto. Tamen la problemo estas ke ni devas prezenti modelon. Bone funkciantan modelon, perché Europa Unio vidos ajen, ili havas ne tute plena, sed en certa kerna formo ili havas bone funkciantan modelon, terminologie, beletre, la ĉiutagaj tekstoj, kaj tiel plu, do tiu estus nepre rigardenda tiu modelo. Kaj laŭ mi la nia modelo ancora ne estas sufiĉe bone prezentebla. En kelkaj rilatoj jes, nepre, ĉu ne? Sed tio estas alia temo, kion oni devus fari. Ulrich tre ĝuste atentigas pri tio, ke oni ne tiom mokas dum la lastaj jaroj, sed oni havas tiujn battain argomento in manco de culturo, cioè ad faritezzo, cae dien plu. Sed, yes, acqua mi havas la impreson, giusta anco tiri lasta iniziatoi, che oni ne plu tion moce rilatas alla temo. Cae se temas pri la germana, ja, tio estes aparte temo, non ne devo tracti a parte,
Mi nur diru en fitiloi, la Germana Parlamento, la Federazia Consilantaro de Germanio, diverse partioi, dum la lastai dec finiaroi, verkis akratonain dokumentoin. Akratonain dokumentoin, en tiu senso, se la Germana ne estos sufficia attentata in Europa Unio, tiu havas negativan influon alla Germanoi, kai ilia rilato al Europa Unio. Sed neniu ŝanĝiĝis. Neniu ŝanĝiĝas. Kaj la germanoj, ĉu ne? Germanio estas la plej forta lando ekonomie. Kaj la germana lingvo havas la plej multajn parolantojn en Eŭropo. Sed tio nur enkrampe. Ulrich pri Esperanto kaj multlingvismo. Jes, tio estas tikla problemo. Kaj laŭ mi oni devus trovi argumentojn. Kiel laborlingvo Esperanto helpos konservi evoluigi la multlingvismon kaj mi respondus en tiu rilato tiel se Esperanto ludus certan rolon kiel lingua franca tio reduktus dum la historia proceso la dominon de la angla tio signifas la peso de la angla lingvo kiu kuŝas sur la naciaj lingvoj, reduktiĝus, kaj tio signifas oni donos pli da spireblezo por la aliaj lingvoj, ĉar la angla ja ne nur dominas en Eŭropo, kiel Ulrich atentigis, ĝi ankaŭ jam dominas en germana lingva medio, do oni bezonas vortaron por finfine kompreni la reklamon, eĉ varojn kaj tiel plu. Kaj la parolojn de politikistoj ili daŭre ĵetas anglismojn tute senbezone. Do tio estas problemo kiun ankaŭ havas aliaj lingvoj, sed verŝajne germanoj aparte, ĉar germanoj volas montri, ke ili estas ja por internaciismo kaj ili ne estas tiel malbonaj kiel oni pensas kaj tiel plu kaj la angla vidu. Do tion mi povas respondi al tio kaj dankas do pro la diskuto. Restas la demando de clair ĉu via prezentado povos aperi skribiforme en la gazeto ekzemple. Jes, do principe jes, mi devos prilabori ĝin kaj fari ĝin iom skize. Skize. Ja, vi jam laboris por la gazeto. Gratis. Dankon. Dum.